Það eru magnaðir þættir framundan á Stöð 3. He's kind of being an asshole back there. Yeah, that's why he's a billionaire, because he knows how and when to be an asshole. 40 frumsýndir þættir í hverri viku. Two people will tell two more people. It's gonna be huge. Hlátur. Kenny Powers, hey. The sock champion. You cheated. Prove it. Grátur. Og frábært sjónvarpsefni. The last team to check in here. Maybe eliminated. Let's go. Og síðast en ekki síst, stærsti skemmtiþáttur í heimi í fyrsta sinn á Íslandi. Things are about to get loud. It's time to get down to business. Vertu með og fáðu þér Stöð 3, krakkastöðina og aðgang á vill fyrir aðeins 2.990 krónur á mánuði. Fáðu þér áskrift á 365.is og þú fært fyrsta mánuðinn frítt.